სახელმწიფო ორთოთი პერსნან და მარგალურ ნინა მუჯო მარგალურ რეგიონ სამარგალოშ რეგიონ დო ხალხი არძო ორდაც განვითარების შიდობიან გარემოს განვითარებას ათებ დროს უკვე არძოს შემეძლებნა უმოს მეტ ყურადღება მივაქციათ ნინასა მაგალითო ჩქიმ ოჯახის წევრებს არძოს უჩ მარგალურ ნინა ჩქიმ წალენჯი ხაშემოურ ჩქიმ ძირ ташнамда мучо цаленджи хассе арзошумо сукта маргалу чими азрит шлебе субъектур ворегда мара джерсто цамс чкин артобли мушаобат чвен чки кешеблебудани итинанамда умосо ганмовитародом хардуджират чкин ате маргалурдо шонур нинес до абхазур нинес ташнамда арзо оппозицият позицият ოკო იბღვაცათ თამდა ჩქინ ნინებ უმოს განვავითარათენ მამაკო განათლება სამინისტროს ხოლე ქოფთხვენ ნამდა სკოლებს მარგალურ შონურ აფხაზურ ნინებ რდას ასარჩევად და მიდგას ზოგ შესაძლებლობა და სურვილი შესაბამისო იუკვე თი კლასებს ტაშნამდა თე თემა იქნებ დუამუშავად ტაშნამდა არძოს უყდა შესაძლებლობა სურვილი შემთხვევას კიდი გურვან თეთუ თინა უძველეს ნინები დიდი მადლობა ატომ პრიდო